Kum 2022 ei puitu Pa Pathian kiang kipak thu i gen masa hi. Kochuam mipite haw zosia, kum vangpha ahiloleh kipâkna, maljawlna tamtak mai i donna kum hi dingin doisakna ka hung lan ahi. Leng tak un chibai ka hung bawl ahi. Bible châng, Chanchinpha Luka'n a ziak, bung 4-na, châng 18 tawh 19, vak sim khawm hitin uh. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 4, châng 18 tawh 19. Pêk 89-na nuai ahi. Bible chawite'n i mu ua leh vak sim khawm hitiu. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 4-na, châng 18 tawh 19 sim hitiu le. Liangvaite kiang ah chanchinpha gen ding ah ei guat ziakin, Lalpa thagau chu ka chung in a um hi. Ama chun saltangte kiang ah pawtdawna thu leh mitthumte kiang ah mitvakna neikitna dingte, tawden ah umte thadok ding leh Lalpa lungdam kum thu puangzâk dingin ei sawl ahi, ti hi. Zia Bible châng hi Isai bung 61-na, châng 1 leh châng 2-na le thunglui lum ah a la zik ahi. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kum 2022te haw hun bul lei matpi a, a ni khat ni ah buaina umlo ah la min ah, la chate haw nangma biakkhawmna program ka siamte haw mang thei in ka mau lei pui ta, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Thilpiak ate bep hilo in keimau taksa ziang le ka hung khawm thei zu, keimau taksa bep le hilo in thilpiakte le pe thei dingin la malsawmnate le ka dong u, a vêl in la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin nangma thu thiangtho sim gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu hung nei hen lang, nangma'n la chate haw'n ka het ding ua poimaw la sakte haw ei gendawsak ah, tichu ka het ua kipat ah chu kum 2022te haw hi leilangkaina ziakte haw sêmpi ding ah nangma lungdam kum, khawvel in bang tuak hen lang, bang suak hen lang, khawvel mite'n bang gual tuak ziang leu le la kochuamte ka mimal mal uh â ding ahi. Ka mimal chiat uh chung ah la lungdam kum ahi theina dingin nang in la thu in ei holimpi in, la thu in ei malsawm hen tin, la malsawmna ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Kum thupi, kum thak thupi ding ah i koi Lalpa lungdam kum ti ahi. Zia chu thupi a mang in tamlo chan Pathian thu holim ding hin singsa. Kum 2021 chu Pathian hepina tawh a mapuina jâl in i mang liam tau a. Tunin kum 2022 chu i tung tau ahi maw, langkai in i um tau a. I mimal mal un va kingaitua hitiu. Kum 2021 i mat dan kha ngaitua veng veng hitiu. I lung uh a awi tawk na em? Kei chu ka lungawi nai ti ding i um di. Ningkum sâng ah kisiamphat zawkna ding nei, ahiloleh ningkum sâng ah bawlphat zawk ding bang bang la mu em, bang bang la nei em? Zia chu bawlphat la nuam em, kisiamphat la nuam em? Kisiamphat nuamte chu Lalpa'n ei malsawm intin, zo dingin ei panpi ding ahi. Kisiamphat nuamna lungthim nei, kisiamphatna ding, ningkum sâng kisiamphat zawkna ding ah ngaituana neite haw zosia chu Pathian in ei malsawm piak ta hen la, zo dingin ei mapui ding ahi, i kinep ding uh ahi. Kum 2021 te ka vak nung et kit le chun uh, mi tam tak in tina thanmual ei liamsan u, ei uh kochuam, ei uh Christian Fellowship Church ah memberte haw lak ah le a la um a. Lamka lam haw vel in le a la um a, kei pa, kei hingtu pa ngei in leh ei mual liamsan a. Tuni a hing, tuni kum 2022 tarik 1 zingkâl ah hun mang thei, hinna nei theite haw hi Pathian in bang ziak ah ei langkai ahi diam? Pathian in mawkna san ah ei langkai ziang ahi di? Suapite, hilo ding ahi. Pathian in thil zosia um chia nei, panmun nei chiat dingin a siam a, tup nei in a siam a. Thupilte i sim ahileh maw, migilote chule ni phalo â dingin a siam ahi, a ti ziang ahi chu. Ahileh tuni nang leh kei kum 2022 langkai ah i um hi Pathian in tup nei hi ngei ngei ding ahi. A tup chu la ngaitua kha ngai e. Pathian in ka hinna kum 2022te hi ei langkai ahileh, bang ahi diam a tup, bang ka sepdaw ngai ahi diam ti la lungthim in la gel kha em? I upa'n a damlo lai khan a gen sek a, ka lungthim ah duthusam tup leh ngai ka la neite haw zosia chu kei ngaituana khêl lam in Pathian in ei pui a, ka tilo gual tak ah um hileh kilawm in a kilang a, hilele aman tup nei ahi, ama min lopina ding hi ding ahi, a ti thei ahi. Tuni'n kingaitua i tiu. Christmaste haw ei matpi thei pua, i thawmhau a, Pathian kiang in i don u, tuni'n Pathian in ama hung pui a, i lak in a um thei ahi. Tuni'n nang le Pathian in kum thakte haw bang gual a hung matpi ding, bang gual ah hung pui to ding la he puai, ken le ka he puai. Hilele Pathian in a tupte haw i ngaitua a, Pathian in a tupte haw i dot u, zia a tupte haw chu seppi tin ding i tup uh i guat u ahi chun, Lalpa lungdam kum chu sêmdok ngei ngei ding i hiu ti i kihetmil lo ding uh ahi. Kum dang in la dong kha lo mai thei, kum dang in ngaitua le la ngaitua kha lo mai thei, tukum ngaitua hitiu. Lalpa, kum 2022 lei langkai mai hi bang a hem la doi? Kei ah kipat bang a hem la doi chu? Hedok dingin ei panpi in, la sêmdok dingin ei panpi in ti tiu. La dot ahi chun hung hetsak intin, ama panpi la dot ahi chun sêmpi ting dingin hung mapui ding ahi. Dong le dong lo, sepdaw le go lo, hiti hi mang mai i khâk ding lau um ma ma zing ahi ti tu zingkâl ah hin i het ding a hung ka sa ahi. Ningkum sâng ah maw, a pha zaw lam ah kisângna ding, a pha lam ah kisâng gua i um uh ahi chun, zia ding ah chu panla i um uh ahi chun, Lalpa lungdam kum maw, i kum thupiu, kum thak thupi ting ka, i kum thak thupiu sêmpi ting bawl hi mai ding i hi. Suapite, tuplo mawngmawngte haw chu oimaw um, diklo, gilo ahi. A pha he ngal ah bawl lo chu gitlo ahi, a ti. Thil gilo bawl le gitlona ahi, a pha he ngal ah bawl lo chu le gitlo ahi, a ti nalai ahi. Ziaziak ah chun Lalpa, bang a ti lei langkai ahi em? Bang a hem ka sep ding ah la doi? Bang bawl ding ah lei ti a hem ti ah dotna neilo la hi chun gitlo bawl la hi ti la kihetmil lo ding ahi. Zia chu thil pha chu la maw, i hetlo leh dot ding ahi chu la. Zia chu i dot lo ahileh thil gilo, thil phalo bawl kihi ngal ding ahi. Zia chu ahileh chu Lalpa lungdam lo ding ahi, la chung ah lungdam lo ding ahi, ka chung ah lungdam lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun dong hi ti. Aman ei hetsak intin, ama lungdam kum i mimal mal chau uh maw, a têkte le a naupang pente le Lalpa lungdam kum ah i mat uh ahi chun, khawvel in bang tuak hen lang, Omicronte chu phase li, phase nga hung tung leh le, Lalpa lungdam kum ahi nâk leh ti tiu. Kuama i phalo mai thei hilele, la chung ah Lalpa lungdam kum ahi nâk leh, lungkim ding la hi, lungkim ding ka hi. Bangzat nei ziang leu hinleh i chung ah Lalpa lungkim lo ahi chun, kipâkna um dik pua'n tin, lungngaina um dik lo ding ahi. Tu zingkâl ah hin Lalpa lungdam kum hun i mat theina dingin, i hetthiam theina dingin, Pathian thu tawh kituak in tamlo chan holim leng ka nuam a. Mi khenkhatte'n gen leu chu mawl tak in hung gen ding ka hi ti ding ahi a. Mawl tak le ka ti nuam pua, Pathian thu ahi ziakin i hetthiam thei tei tei ding un, Lalpa lungdam kum i mat theina ding uh, i hetthiam theina ding un hung gen gua ding ka hi, pha tak chan la ngai unla. Ka ngaitua a, Pathian a pha, mihingte â ding ah hin hun sim dan pasagi ei neisak a, pasagi in ei simsak a. Pasagi i ti tak ua leh, Bible ah pasagi a kigen tak leh, a bukim genna ahi ti kha i la gen tau a. Bible study ah khan i study tau a. Bible study panglote'n chu hetthiam kha haksa mai thei le, Bible thu tawh kituak ah number sagi, pasagi kha a bukim genna hi sek ahi ti kha i het ding doi um ka sa. A bang chu hitaleh, hun sim dan sagi ei pia, ziate chu bang bang a hem i ti ahileh, second, ei pau in le a um diak pua, second i ti ding u, gahari iat ahileh, hiti kichawn det det khu ahi. Second, a zaw leh minute i ti ua. Zia kichawn det det khun 12 kipat khu 12 ma a kawk a hem ahiloleh, iat a kipat ah a kiatna mun maw, a chia kual hun sung khu minute i ti kit u, ei pau in a um diak pua, i he chiat u. Zia ban ah chun a pathumna ding ah chun dakkâl i ti ua, sapte'n hours a ti ua maw. Dakkâl in i sim u. Zia ban ah chun ni, days maw, a ni in i sim kit u. A zaw leh weeks maw, chawlkâl in i sim kit u. A zaw leh a tha in i sim u. A pasagina chun a kum in i sim uh ahi. Ziate chu Pathian in hun sim dan ei piakte ahi. Ziate hi second tin, minute tin, dakkâl tin, ni tin, chawlkâl tin, tha tin, kum tinte haw hi Pathian in tup nei ah, zia gual ah chu sim ding ah, zia gual ah chu sim ding ah ei piak ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Pathian in tup nei ah zia gual ah chu sim det det ding ah ei piak ahi ti i hetmil lo kei ding uh ahi. Ka ngaituasak a, Pathian in tup nei ah zia gualte haw chu hun sim dante, thil et dante, thil te dante ei piak ahi lam he phalo ah hinkhua mang to mai tampi ki um hileh kilawm in mu in a um a, khuti ding hilo ahi. I mawkmat zing ding hilo ahi. Pathian in tup nei ahi. Ngaitua le chin, zia hun sim dan pasagi i gente haw lak ah chu pakhat i simna ah pakhat chu a chia le le, zia chia ta pen chu la dam sung ah la mu kit tâk lo ding ahi. Maw, tua second khat chia mai khu le la dam sung ah mu kit talo ding la hi. Ken le mu kit lo ding, nang un le mu kit lo ding la hi. I mu kit tâk kei lo ding ahi. A dakkâl chu hung tung kitna ding ka um la ti mai thei hile, zia hun pen hi mu kit ding um talo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hun khat mai i vak mat dan pen kha a dik lo ahi chun, zia hun ma ah chu zia kha sukdik ding ti kha thil um thei talo ahi. Ziaziak ah chun Lalpa lungdam kum i mat theina ding ah chun, ziate haw mai a lul dan, a thupi dan kha i ngaitua daw thak ding chu doi um ma ma zing ahi. Bangziak ah zia gual lawm lawm ah chu lul, zia gual lawm lawm ah chu precious mai a hem ti i ngaitua ahileh, i het ding uh doi um chu, Thil zosia kha, tu i ni sim dante haw zosia leh hun sim dante haw zosia kha le Pathian thuneina nuai ah, Pathian controlna nuai ah um ahi ti i het ding Pathian in a doi ahi. Ama Pathian i geldaw zing ding uh hi aman a doi pen chu ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Pathian in zia gual ah hun sim dan sagi ei piakte haw hi ei mawk piak ahi pua, a doi pen chu ama i geldaw ding uh, ama doi pen, tup pen chu ama tawh kiton ah hinkhua i mat ding uh kha a doi pen ahi. Ama geldok zing kawm in hun sim, hunte haw, phatte haw hi, zia hun sim dan sagi i neite haw chu Pathian geldok zing kawm in hun mang leu hin Lalpa lungdam kum mang hi mai ding i hiu ahi. Maw, Lalpa lungdam kum chu mang hi mai ding i hiu ahi. Pathian a pha. Dakkal i simnau ah hinle saupi, sawtpi i sim ding un ei pe pua. Dakkal 24 bep ah khen dingin, dakkal 24 bep in ei tep piak a. Zia chule i nop ahileh 12, 12 a khen thei ding hi nalai in ei siam piak a. Ni khat i tiu chule dakkal 24 bep in ei siam piak ahi. I gen gual ah chun i nop ahileh zia chule dakkal 12, 12 a khen thei ding ah ei siam piak hi nalai ahi maw. Zia dakkal 24 chule sûn leh jan in ei khen piak kit nalai ahi. Ziate haw chu ngaitua det det leu chin Pathian in ei khawtua dan, Pathian in ei mu chian dan, ei het chian dan mu dingin a um kit ahi. Pathian in ei hechian ma ma seng a, leivui mai i hiu ti a he. Leivui mai i hiu ti a het bep hilo in, gim thei chawl thei i hiu ti a he. Ziaziak ah chun dakkal i simnau ah chun le dakkal 24, ni khat i ti chu dakkal 24 in ei pia. Zia dakkal 24te chule 12, 12 a khen thei dingin, zingkal lam jan, sûn leh jan ti ti ma, sûn leh jan in ei khen piak nalai ahi. Sûn leh jan ei khen piak chule, sûn chu na i sep theina ding, jan chu i chawldamna dingin ei la piak hi nalai ahi. Zia gual lawm lawm ah Pathian in ei ngaitua, zia gual lawm lawm ah ei khawtua ahi maw ti tu zingkal ah hin i hetsau leh geldok thak i tiu. Neu tak gual in kilang leh le i la gel phalo ahi kha mai thei, gel thak i tiu. Leivui mai i hi dan ka gen kha, Sam number 103na, châng 14na chun hitin a gen a: Bang gual a siam i hiu em ti leh leivui mai a siam i hiu ti a het ziakin, a ti chu. Leivui mai a siam i hiu, ama ei siampa ahi ziakin ei hechian ma ma zing ahi ti a kichian ahi. Chawldamna ding ah ei piak jan a um a, nasep theina dingin sûn hun ei pia i ti. A kichianna dingin Thugentu vak sim ing ka, bung 2na châng 23na chun hitin a kizik a. Thugentu bung 2na châng 23 ah chun, A damsung ni zosia chu natna ngen leh lungzinna ngen ahi ngal a, a lungthim un jan nasan in chawldamna a mu puai; zia hile bangmalo mai mai ahi, a ti chu. Pilna leh kipâkna chu Pathian kipâksakte chan ahi, a ti. Pathian kipâksak lote'n zia gual chu a mu lo uh ahi. Jan ah chawldam sek i ti chu, ka gim ma ma zing hi ti khu, ka chawl ma ma zing hi i ti khu maw, i taksa hilo, i lungthim ahi chu. I lungthim a chawldamna ahileh ka tha chawl talua ti um lo ahi. Chawl leng le ka kipâk ma ma zing e i ti khu le, i lungthim a chawldam tel lo ahileh kipâk ma ma kha bukim theilo a lai sek ahi chu. A chawldam sek i ti pen kha, a chawldam ding a poimaw kha i lungthim ahi. Zia i lungthim i ti pen kha i heartbeat ma, zia pen kha a chawldam ngai ahi. Zia la heartbeat pen kha bang gual in a chia em ti kha mithiamte haw sut dan, mipil mithiam doctorte haw gen dan ah chun second chi haw hi tawhbang tekâk dingin maw, simkhawm dingin a hung koi ta ui chu. Zia chu Pathian in tup nei ahi dan, i hun sim, thil sim dan ei piakte haw zosia kha eima ah, eima lam ah bang a hem doi nei ahi dan muchian dingin a um sem sem a. Hun tin, phat tin ah Pathian tawh kiton i hilo ahi chun chawldamna umlo ding ahi dan chian tak mai in i mu ahi. Ni i sim dan i gen zo a, Pathian a pha. I ni simteu ni sagi ma hi chawlkâl khat in i sim kit uh ahi. Sagi i ti tak leh a bukim i ti kha i hetmil lo ding ahi. Chawlkâl khat hi ni sagi in i sim u. Zia chawlkâl khat â ding ah ni sagite lak ah a masa pen pen chu ei un Khristiante'n Pathian ni ti in i mang u. Pathian ni lo a um puai, a dik tak in. Pathian ni vek ahi. Hinle Pathian ni i ti pen kha a chate haw mun khat ah chia khawm ah ama biakkhawmna i nei theina dingin Pathian ni ti in i mang sek u. Bang ziak ahi di? Pathian in a ni dang chawlkâl khat i simna a ni masa pen zia gual ah i mat kipat chu, zia ni guk sungte haw chuleh ama â tho ahi ti i het ding doi ahi. Office in buai inlang, ahiloleh khoi tak hem in bang la sepna hem khat in buai ma ma ziang lechin, la in ngâkna'n buai ma ma ziang lechin le, zia nite haw zosia kha le Pathian in ama ni ahi kha la gêldaw ding doi ahi. Ngaitua leu chun a lamdang ma ma zing chu, lamdang ma ma zing ka sak khat chu, ni sagi i simnau ah hin tu tha hi a tawp lam hi chawlkâl khat â ding ni sagi a ting zo ta pua, buai ta e ti ding um kha lo. Maw, a um kha e. February khu a châng leh 28, a châng leh 29, 27 po le um sek ahi, a buai ta e, tu chawlkâl i sim dan a ti ding um kha lo chu. Mak ma ma zing maw, mak ma ma zing. Tha khat ah ni 30 umna um, 31 umna um, February i gen gual chu hi ta. Zia gual ah chu chia zing ahi lai inle, zia ni sagi i simna chu a buai kha lo ahi. Zia ni sagi simna a poimawna chu a masa pen Pathian ni ti ni mang a. A dangte haw i simna kha le Pathian in a masa pen i mat gual a, ama i gêldaw, ama i mat to a doi ziak ahi ti i gen zo ta. Zia gual chu ahi ziakin kum tung kei in zia simna chu a buai kha lo ahi. A buai ngai ngai lo ahi. Bangma'n a subuai kha lo ahi maw. A ni masa pen Pathian ni ti in i mang zing ziang thei ahi. A date pen kha la kisâng le le maw, a ni zat kha a la kisâng to le le, Pathian ni ti a masa pen chu i mang to zing thei ahi. I ngaitua kit ahileh a ban ah chun Pathian a phat dan chu, tha sim dan, tha i sim kit u. Kum khat hi tha 12 in i sim u, zia chu sim dingin ei pia. Zia tha 12 hun sung ate chun bang i zil kit u e i ti ahileh, thaichite a chin ding hun, theigate a nêk hun ding, khawlum hun, khawvot hun ti haw ei het tosak kit a. Tha 12te haw chule Pathian in tup nei tak mai in a thilsiamte i hin theina ding ua poimawte haw i mu theina ding un, i chan theina ding un, a tha, a tha cha hin ei khenpiak kit nâk lai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tampi'n gen pua'ng kha i het ding ka taksang in. A ban kit ah chun Pathian a pha, kum ei simsak a. kum sim dan ei pia. Zia kum sim dan hi bang ahi ta i ti ahileh, i dam sung kum dingteu simna in ei pe ta ahi. I dam sung kum dingteu simna in ei pe ta. Sam number 90na i sim ahileh châng 10na chun a la gen a, i dam sung kumteu simna'n ei piak ahi dan tak hin a gen chian ma ma zing a. Vak sim leng. Sam number 90na châng 10na chun, ka dam sung niteu hi kum 70 ahi, hatna ziakin kum 80 le ahi thei hi. A sawtna chule sepgimna leh buaina bep ahi, a bei pai in keimau le ka bei mang tau hi. Ka dam sung niteu hi kum 70, hatna ziakin kum 80 a hung ti. Pathian in damna ei piak ahileh, dam sung ni tiam dan thiam ding ti nitâk lam leh gen ding kisa hitin. Kum sim dan ah ei piak chu i dam sung kum simna ahi tâk ahileh, suapite haw, kum 2021 i mat zaw uh kha, la dam sung kum khat kiam ahi ti la hetmil lo ding ahi. La thina ding mun, la thina ding kum, la thina ding hun kum khat ah nai zaw la hi ti kha la kihetmil lo ding ahi, ka kihetmil lo ding ahi. Zia chu ahileh gospel chanchinpha i gen theinau kum khat bei ahi tai ti chu i geldaw ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Thil tampi tak geldaw ding lak ah chun kum, i dam sung kum simnau, kum chu kum, i dam sung kum simnau ahi tâk ahileh, kum khat a liam tâk ahileh chanchinpha gen theina kum khat bei ahi te ti i geldaw thak ding un ka doi ahi. Ziaziak ah chun tukum, kum 2022 hi Lalpa lungdam kum ah i mat theina ding uh chun, i Bible châng simnau khan ma gen e, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 4na khan hung sim kit ding ka ken. Châng 18 leh 19 ah chun, lianvaite kiang ah chanchinpha gen ding ah ei guat ziakin Lalpa thagau chu ka chung in a um hi. Ama chun saltangte kiang ah pawtdawna thu leh mitthumte kiang ah mitvakna nei kit dingte, tawden a umte thadok ding leh Lalpa lungdam kum thu puangzâk dingin ei sawl ahi, ti hi, a ti. Zia Bible châng hi tukum 2022 Pathian in ei langkai hi. Zia ding ahi, Lalpa lungdam kum thu puangzâk dingin ei sawl ahi, ti hi ei un le ti thei leu hin nop um ka sa ma ma zing ahi. Zia Lalpa lungdam kum thu ahina ding ah chun liangvaite kiang ah chanchinpha gen ding, liangvaite kiang ah chanchinpha gen ding a ti, liangvaite ti chu kuate ahi di? Khawvel in bang gual in hausa u hen lang, maw, building bang gual thupi in chêng u hen lang, sum leh pai dangka sana, gari bangzat nei ziang u hen lang, gam bangti nei ziang leu le, piangthaklote haw chu liangvaite, Bible in liangvaite a ti ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia liangvaite kiang ah chu chanchinpha gen ding, zia chu i tup pen uh hileh Lalpa lungdam kum sêmdokte hi ding ihi. Lalpa thagau chu ka chung in a um ahi. Ama chun saltangte kiang ah pawtdawna thu, saltangte, khoi tak bang sal a tângte maw? Setan sal a tângte, Setan henkol a tâng zingte haw tham ding. Pastorte haw, upate haw, missionaryte haw, evangelistte haw hi bep hilo ahi, zia nasêm ding hi. Khristian piangthak chate haw zosia kin ahi. Khristian piangthak chate haw zosia nasep ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mitthumte kiang a mitvakna nei kitna ding, tawden a umte thadok ding a ti. Mitthumte kiang a mitvakna a ti. Mitthum. Korinth zik kha i sim ahileh, khawvel Pathian in chanchinpha a mu theilona ding uh, a het theilona ding uh, a mit uh a sukthum piakte kha chanchinpha i gen piak uh, chanchinpha'n vakna a piak ding chu i mawpuaknau ahi. Zia chu ningkum Christmas ah khan thupi'n i mang tau ahi kha. Thim nuai ah chute chun vak lopi tak, vak lopi tak a mu tau a ti kha. Zia vâk lopi tak i Lalpa Jesu Khrista hung piang chanchin, ama chanchinpha genpiak ding chu nang leh kei mawpuakna ahi. Zia chu genpiak leu hin mitthumte'n mitvakna hung nei ta'n tin uh. Kumtuang ah gen mei dil ah um ding ah mitthumte'n mitvakna hung nei ta'n tin uh. Zia tak chuleh tawden ah umte Setan in ama â ding ah a kimatcha, tawden ah a koite thadok ding. Khutileh Lalpa lungdam kum sêmdok dingte chu i hiu ahi. Lalpa lungdam kum ah mangte chu hi ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, kum dang in la ngaitua kha lo mai thei, tu kum chu khat bêk, mi khat kiang bêk in chanchinpha maw, counselling i ti sek ua, a bang chu hitaleh, mi khat kiang bêk in chanchinpha gen guang ka, gen ing ka, guang ka le hi kihe a maw. Mi pakhat kiang bêk in hukdamna chanchinpha hi gen ing ka ti hi i thupuknau ti chu, bang i ti di, wills i ti diam, tukum â ding ah i tup uh, i nei ding uh, i lungthim uh, i gel ding uh hileh ka doi ahi. Ningkum ah khan a tawpna dingin, ningkum ah khan Samuel lekhabu panina i zil u, David in thilpha bawl a tup a, Pathian in a thilpha bawl tup chu a kipâkpi ma ma ziang a, kumtuang thuthung ama tawh a siam a. Zia thilpha bawl tup chu ama a sepsak puai. Hilele zia lungthim tak ah nopna nei ziak khan Pathian in a malsawm ahi kha. Tukum nang leh kei le Pathian Lalpa lungdam kum ahi theina ding leh Lalpa i chung ua lungdam ah malsawmna tamtak mai don theina ding un tup hitiu. Sep le sepdawk ua hitiu. Zia malsawmna bep chu dei ah, sep golo ah tup la hileh chu Pathian in a he. Tuni'n a bang chu hitaleh, Pathian in kum 2022 ei langkai a, hun simdan pasagi ei piakte chu umzia nei vek ah ei siampiak ahi. Kingaitua i tin, hun simdan lak lak ah a sawt pen kum simdan ahi. Kum khat mang liam i hi tau a, kum thak mang i hiu. Zia thak chu Lalpa lungdam kum hi ding ah i mat theina ding ah chun, hun simdante haw zosia kha Lalpa geldok zing kawm ah, Lalpa doidan ah kimang ah, zia kum 2022 Pathian in ei langkaina ahi. Pathian in nang ah a tup pen bang ahi diam ka he puai. Bang chu hi ziang ta le le, Pathian in nang ah chun bang tup ziang ta le le, Lalpa, tukum hi chu mi pakhat kiang bêk in chanchinpha gen ing ka ti tupna la nei ahi chun, Pathian kipâk ding ahi. Pathian in, nang kum 2002 ka hung langkaina kha ziaziak chu ei puai tin hung gawt lo him him ding ahi. Lalpa, mi pakhat kiang bêk in chanchinpha gen dingin ei panpi in, mi pakhat kiang bêk in chanchinpha ei gensak in, a ti a, zia chu tup a la nei ahi chun, Lalpa hung malsawm ding ahi. Lalpa, nang ka langkaina ziak zia chu ei puai, la kisala hi hung tilo hial ding ahi. Hung kipâkpi ma ma ding ahi. David in a insak ding kha Pathian in sân a ti hilo ahi ma. Kei thing in in ka chêng a, Pathian biakbûk puan in a chêng mai chu a pha puai, a ti. Pathian in David kha a insa ding ah leng a hisak hilo ahi. Hilele insak nopna Pathian doi lam sek a tup ziakin malsawmna a dong ahi. Nang a hung langkaina ziak ka he puai. Hilele, bang chu hi zing taleh, Lalpa, tukum 2022 sung ah hin mi pakhat kiang bêk in chanchinpha gen ing ka, gen dingin ei panpi in, la ti hi chun, Lalpa lungdam kum nang â ding ahi ding ahi. Thu tawmchai gen thâkteu chu hetthiam ua i mat thiam theina ding un, Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, i chan chun hung gen ing ka.